owa ne titi egbe. Wa ha, fo bu mẹ o. Te tu gha enjoy. Ya enjoy, a vbe enjoy fo. E fresh air. Hey o. Ya je. Gist dey o. Wẹ mẹ like gist. Wa salo. Iwa mẹ mian. Egbe vbe na ne mẹ mẹ. Ẹ o na, mẹ ko mẹ mu Fanta, iye ti mian mian. This iwinna. Ma wa zobọ nẹ, mẹ na te cab man nọ vbe nu. Mẹ wa tuorre vbe step, vbe step. Mẹ họn, ọga mwẹ wa rhulẹ lele mwẹ dee. Sonia, Sonia, Sonia. Ah, ẹmwẹ na i mudia, mẹ ma nọ ọtẹn mwẹ ba. Wa sẹ kẹrẹ ghe, ya rrie. Na wẹ, ọga rrie owa. Ẹ o, ne I tie boss, ne I tie ba eni Osazẹ. Hey, ọga mwẹ secretary. Egbe na ka si mwẹ tuẹn. Ọ i kpẹ wẹ, wa rrie. Na wẹ te rrie owa. Ẹ worry ne drop. Na wẹ, ah, ọga, ẹ te tie cab man nẹ. Ọ wẹ ne I tie cab man, ne I khama ẹn ne ọ khian, iran wa drop mwẹ off. Like, seriously, iran do drop mwẹ vbe owa. Ibu ni wa sẹ vberriọ nẹ. You say wetin? Ẹ ma ta. Egbe wọ mwẹ. Iyo. My sister. Hey. Ah, ah. Ẹ ye yi na nẹ. Wẹ mẹ ni mẹ wẹ wẹ yi na. Ọ vbe khama mwẹ wẹ. Wẹ boss ni ọ like. Oh, I can't wait. Ẹ mẹ na wẹ boss ni secretary, mẹ ni mẹ ye ha. Hey, okay. Ikuoyọ, ọ like wẹ nẹ. Ọ na do tama wẹ wẹ, maybe the power do tama wẹ wẹ, Sonia, yẹ wẹ mi wẹ, yẹ ma mi na wa wẹ. Ẹ o, wẹ mi nia wẹ, I rhulẹ a rhie wẹ ra mẹ, I yore, mẹ mi nia wẹ. I don gree since. Mẹ ka wẹ slack vbe nene. Say wetin? Àwọn fẹ́ boss. Àwọn fẹ́ boss. Ẹ lè secretary lẹ. Yẹ wa ni àwọn madam. Àwọn fẹ́ boss. Emu ekene na wa wu wa gba ru ya mu ti ayi. Àwọn fẹ́ boss. Wẹ wa ni wẹ wa respect wẹ madam. No parking in, no parking out. I'm a CEO. No get. No re da ne wa. Wẹ wa di office wẹ gẹ ni embassy. Madam, welcome, madam, welcome. I can't wait to work for it. One of these days, come and die. Because soon they are So, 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 yes, secretary. So, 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 secretary, wa gẹ ni. Wa wi ebe wa. Eh, na me mo wa le la ya. Eh? E fata wa. Oh, Sonia. Good afternoon, sir. Yeah, good afternoon. Why are you right? Yeah, I was okay. Well, I was thinking maybe we should both go out for lunch. What? No, let's see. Oh, the pleasure is mine. Yes, sir. La we moto dia, dia. Come on. All right. Bros, owa wẹ na, ode nọ, ode nọ. Ya gbe sha. Ama ne wa wẹ. Ẹyọ nọ, I ma kọ ya systemize bi ma manage vbe city. Ama vbe wẹ khe. Ẹ manage. The whole of nọ sọ na vbe do ni. Yeah. A vbe duplex ya, ẹ ma bọ rẹ. Emwi rre do. Like the place. Ti wa, I wa love ẹ. Wetin wa love ẹ? Sẹ mo ta. Man, you might understand the one they are for like, ne ja mu ẹre na. Mẹ mi o fa wẹ tọrọ ewu ya. Oh. Ose, mẹ ma he marry nẹ. Eh? Mẹ ma marry nẹ, we marry. Ẹ ti ya fi wa ki wedding wa, wa attend the marriage. Ẹhẹn. I ma he wẹ rhọkpa. Eh? Ma marry, ọ kan ma travel. Eno rọ wẹ, vbe the city na ye na dia. A wa ho ko vbe wa mu, wa mu la wa. Ra, a wa rush into marriage. A ka watch u ka study yan, wa study yan na miẹn wẹ, oyin vbe iran ghe ọgba, irẹn wẹ ẹgba nọ ma fo, ọ si kpo ni bun nian. Uyinmwẹ iran ma gba, levba sẹ evba, eke ne igho ye, iran wa miẹn mwẹ igho, iran la ẹdagbọn. Iran wa la owa nẹ, iran biẹ ọkpa nẹ, uyinmwẹ iran wa tu ya ye otọ. So, a i wa rush into marriage vberriọ nẹ, ọ khẹke okaro watch iran nẹ, wa watch na ghẹghẹ, ọ wẹ ya yin, wẹ da gha yin otọ, a ke tae. So, wa ghẹ wọ wẹ ya yin, so, wẹ ko rhie la owa. Wẹ, ọghe ẹmwata bro, I wa mu kpa. Mẹ kha, wẹ ti wa ti vberriọ. Ah, mẹ ga, ye watch. A ko, mẹ ko monitor na, ye ko observe. Ya miẹn ne wẹ, uyinmwẹ ọghe gba, vbene I gualọ, wẹ so, ọ khẹke a vbe build up to your taste. Ya build na, ọ na da mwẹ. It means we are good to go. Ne ya ni gue ya ma ye. So, Nene ọkpa ne owu mwẹ na, ya i wẹ dọkpa erha, ne I gha ya mwẹ na kan. Ah, of course, ah. Wa miẹn, very soon, ya vbe mu ya ye evba ni ya introduce wẹ ma. Wa rere ma mẹ. Enọ wẹ, akhuẹ nian. Mẹ wa vbe rhie evba ya ya miẹn. Yes, na ya rhie evba ya akhuẹ nian. Ya te wẹ ne I lele a bọ otọ mwẹ ni mẹ ye. Yọn do ya miẹn wa. Ẹ worry, a mu wẹ yo, but papa. Wẹ da ghe na, mẹ ka clean wẹ up, you need to show. Ẹ, no wa. Understand? So, you know. Ẹ like wẹ mu. Ọ wa nọ rẹ do wa na wa miẹn ẹghẹ ne uwa mu ya, ya ghe okhuo dọ ma dẹ ma. Ọ i ma gbe odọ, the slicing bread ẹ ma wa gbe. Wa miẹn, no, ni ọ wẹ gbe rhie fo vbe rhie ovbi. Ya wa rhie slicing bread. Ah, igue ni hin na, igue ma ye vbe do. Ọni wa do, wa na wa ha ni, ha ni, na kọkọ nọ. Ah, ma biẹ, ma biẹ. Ma biẹ vbe do vbe do, ẹ ma. Ah, ẹghẹ na ghi biẹ bun gbe. Wa biẹ eha, ọ biẹ nẹ, ọ i bun gbe nẹ. Eha, okay. Ọ wa gbe ne gu wa, wa biẹ nẹ vbe igue vberriọ ni, wa ni mu gha lele wa ye ugbo. 10 children. 10. Ma wẹ yo. Na biẹ a na koko, a send a ni school, I mean, ọ gie ye ugbo ebe nọkhua. Na biẹ. A le mu vbene uwẹ mwẹ igho na ni, a te mwẹ, wẹ biẹ ne iran ye uwẹ ma ba, wẹ iran ye uwẹ, ya sọ fẹtin na ya. Ah, wa do bẹ. Wa vbe do bẹ, of course, wa bẹ, very soon, ya, wa ni, ya, wa ni, wa ni, life good, wa ni, wa ni, wa ni, wa ni, so wa. Bros, mẹ na shine otọ vbe na wa. Eh, brother, vbe na vbe gbe iwẹn nẹ o. Wa di moto nọ mose vbe wẹ ti kpẹ. Ose. Eh, bros. Ose, where are we? Ẹ ti kpẹ egbe moto wẹ. Iya, ọ gbe moto. Yes, sir. Egbe moto ba, wo keke nọ gbe moto a? Iya, uwẹ mẹ wẹ ma wẹ discuss wẹ, wa ya miẹn baby wẹ. Ẹna wọ ma kẹkẹ nẹ, brother, mẹ mu moto nọ gbe wọn, ẹ ya miẹn okhuo nọ rrie. Nẹ, izẹgẹ rhie ya kherhe kua vbọ. Wẹ do moto nọ gbe wọn, ya miẹn okhuo wẹ. Ose la rrie bucket ni la wa. Eh? Ya gualọ nọ kpe moto. E security ma kpe moto. I mu moto a rrie car wash. E yo, ẹ nu wẹ do a mu moto, mu do a kpe moto. Ẹ mi nọ kẹkẹ ne ya. Yes. Ọ ghe car wash nọ ta nọ, nọ ni wa la mẹ ho se. Ọ ghe security man wẹ ne uwa rrọọ ni, mẹ hia kue ne ọ ma do wu yu obọ. Rhunmwuda wẹ ne ọ wa miẹn obọ ni, ọ rẹn wẹ kherhe ọ kẹ vbe egbe ọdọn gbe. Ẹ rhie evba, ẹ wẹ emwi rhọkpa. Ọ wa khian lue, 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 lue. A de nu nẹ, ẹ muẹn. Ẹ na wẹ kue. Unu na wa ye vbe, eh? Security ni wa miẹn ni, ọ wa ye vbe. Ose, the bucket na ọni na wa. E nọ sẹ ma na kpe moto na si ya ni na, eh? Wẹ, I na wẹ, e a khian, I te ya miẹn ọvbokhan okhuo ma wẹ gba gba ka nodẹ. E a find car wash, iran ka kpẹdẹ ke mu moto ne ke ya miẹn. Wẹ, ẹ mẹ ya mẹ neat guy. Egbe te wa. A to ya mu moto ne wa gbọn iran na wẹ ya miẹn okhuo ni, ẹ mi nọ kẹkẹ. A te egbe te wa. You know, this one big boy see me, we khin. Iran wa ke boxer sẹ, ọ gha wa te singlet iran wa. But wa ti he iran mu to ye ya. Ẹ na wẹ brother, mẹ te vbe kpa wa. Iran ke te iran rhie nene pata wọ 11, because ya, ihun mu 11 yọ ni sanẹ. Oru suẹn ni tẹmwẹ. Isẹkẹ wa. Ose. Balẹ rọ mẹ ro wa. Yẹn wo vbe ọsa ru ye ma na, I no do kie gate mẹ wa la. Iya, ovbi Hausa, ovbi Ẹdo vbe ye ẹre. Ẹ nọ na dọn ẹ, ighe ya vbe ya tie. Musa! Ẹ, Musa. Ẹ, Musa, ẹ ki wẹ. Sa ma bi ọda kọ. De Osanobua deba gie agbọn, Osanobua wa gie adiagbọn ne ọ do susẹ, ne ọ do si ẹkhu lele ikhuẹ vbe agbọn. Ebuẹ ni, ọ gha kẹ wan ba ne ọ wu. Asua isu a emwa rre, u vbe ku ẹsọgbẹ wa kpa, kọsẹ khian wu yọ. Ẹtu ne ọ rrọọ nuẹn rhọkpa, imẹ cooperation ye ye gha, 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 gha. Ebuẹ ni, uhunmwu dan nọ. Ẹghẹ vbene u gha miẹn ni, emwi ọkpa kan ne imẹ wa ya hẹ wẹ ẹ khian tọ vbe agbọn. Ọmwa mwẹ a gbe nẹ, ọ ya si kun ẹmwẹ na ghe ologbo. Mu, sa. Ose Utagbe. Utagbe. Wẹ vbe i do dọn i do kie gate. Oya sa. Do kie kue brother, vbe a ladian. Yeah, you won't be okay. Ma mẹ rhie ọvbokhan na ya khama emwa ni. Okay. Owa. Ah, mi ni drop wẹ. No. Alright. Yeah, yeah, we are. Yeah, you will enjoy that. You sure? Okay. Thank you very much. Everywhere good o. Oh, wow. My sister. How far? Mother, papa. De mire. Wẹ na tie ọgbọlọ. Ọmọ ẹ. Imẹ na ẹ, ọ sun sẹ ọgbọlọ. Egilẹ ma. Egilẹ sun. Could you believe wẹ e boss ni ọ ma guan? Ẹmwata. Eneme, let's go for lunch. Let's go for this one. All the caring and all that. Mẹ hope wẹ ẹ rre gbọ guan wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ma gbọ, ma sẹ restaurant. Na ọ da rẹ. Iran ke mu evbare rre, ọ na ghe na ya ghe. Avbe mu evbare rre, ma na do rhie evbare fo. Ọ ya ghe. Ma na ghe, ma na ghe, ma na ghe, na ya ghe. Ma na wa ghe gba o, kakabọ. Yeah, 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 no drop it. I hope you enjoy your time. I hope maybe you are okay. No way, you are okay. Ọ gha họn wẹ, ne ọ gha mu mẹ vbe uwẹ ko. Ogie wa re mẹ, ọ ma vbe kede vbe mu wẹ egbe because I'm a gas ni gue mu vberriọ. Maybe usun iran ni gue mu nọ. Since ọ do de vberriọ. Ene hama wẹ, e likeness ni rrọọ nẹ na, ọ wa ye egbe gu ẹko, so iran vbe understand. Since gue ma i ghi khama uwẹ, so wẹ wa mu egbe uwẹ nẹ. Mẹ mu yọ ni ya ha, ke wa yọ ni ha. Ni mẹ ghi ya toast ẹre, ọ wẹ ghi ta nọ. Imẹ nu toast ẹre. Ah, okay, wa mi wa sẹ. Ọ wẹ ni ghẹ tie boss. Iwe ẹsẹ ma sa zẹ, yoni zẹ wẹ. Saba wẹ down. Okpia bu okhuo yo, ọ okhuo bu okpia yo. Ọ gha mu egbe, wẹ irẹn gele mu egbe. Ọ tama mwẹ, wẹ na mu egbe, ma ghe egbe vbene ima ghe egbe na. You know? My sister, so be ma mu toast ẹ. Ọ ma mu ya gu ẹko, ọ understand because since e ma ti wẹ i khin na na, ọ wa te diguẹ, ọ ma gha Osazẹ. So since Osazẹ nọ go for mountain, so no mountain go for Osazẹ. E ma ti khian yo, e ma ti move. Osazẹ ọ ye ya. Eta fia ze nu ẹgbi. Wa le. Ẹ na lele, ẹ nu wẹ kọlọ si ọ ma sẹ. O no wa gele a mu mwẹ vbe uwu moto ẹre ne ọ wa rẹn evba ya. O wẹ gele a mu mwẹ. Ẹ na sẹ ne uwa mu bi yo wa ya ẹ. Wẹ sẹ. Ẹ kpan do ni ma na sẹ gbe o. Ose, bros, eti wẹ, na wẹ ma ni wẹ tuta gba ni si o. Rhunmwuda Ẹdo ẹ, ọ ghi ye na, na ghe ọ ghi gue. Na fẹ do vbene ọ gha nọ ghi gue. Vbene u na vbe sẹ emwa nẹ na nian, ẹ na wẹ ọ khẹke ne u zọ ẹvbo iro ne u gha ru, ne u miẹn na tama mwẹ, ne imẹ na rhie obọ nii. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, eni te ma vbe baba ba ta, wẹ wẹ, I gha rhie wẹ sẹ Ẹdo. I gha rhie wẹ ye adult and literacy school. Wẹ vbe uwẹ ye na nia, wẹ gua te uwa ye school. Ẹhẹn, ne u ni miẹn ke na ya brush up, ne u vbe ba ya follow up vbe city. Ọsẹ ọmwa na gua gbe na gua tie ọke lọ wẹ vbe city vbe Ẹdo mwa na. So, ẹ na wẹ ne u miẹn na ya ye school. Deba ne ọ geva vbọ, ne u de mu ne ọ gha ruẹ o, ọ ghi gu mwẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbọ ne ọ te gha ye mwẹ, wa vbe ye school ni. Ọ te vbe sẹ uki isẹn ọre uki ehan, u gua gbe, u gua tie nẹ. Ẹhẹn, u ghi ya gua ni winna, a vbe a pay wẹ salary. U vbe a yọ ni follow up. Ẹhẹn, emwi ọre na wẹ ne I tie wẹ ni gu ẹre wan. Yes, sir. First and foremost, nọ rrọọ. Ọghe adult education nọ ta ni, insult ni hin mẹ na. Adult education, school ediọn wa vbe dede ni kpẹn. Ọghe youth. Let me youth education. Eva miẹn na vbe kue wẹ, emwi ma rre evba, ẹ na vbe ma vbe ediọn wa vbe dede gba rre class. A fi go ki wan wan de na. Bros, una ni ori mẹ o, wẹ mẹ kere, wọn mẹ mu go stay wa. Street ẹmwẹ ma ya for time. Ya ru mu ya rrie Mission Road. Ko ka mu mwẹ la vbe ẹdẹrọ. Iran na wa share the laptop before vbe a de la computer. Wa mu mwẹ ya de computer mẹ wa ni laptop. Ma wa do street. Mẹ na vbe boys ni ya collect, mẹ vbe collect. Street na for everybody o. Ọ ya na ta si. Wẹ a ta wa adult and literacy school ni wẹ ọ ma. Ẹ school ọ ma. Ẹ school young people, eva ye ma ya ye. Eva ye gua gbẹnẹ gua ti ọ ye eva ni, ọ ma gbe wẹ ọ ma na ọ youth nọ. Ẹ a ta si na nia. Wa we street, ọ ma ne gua gbẹnẹ gua ti ọ, wa we street, wa ya we street ye. Ẹ street, wa we street nia. Ẹ ta gbẹgẹ, email a send, a chat. Wẹ ye ya eva wẹ ni. Okay, okay. Bi ọ na gua gbẹnẹ gua ti. You can't believe you are. My la street na street. Even no river is that. The more I see the laptop, me go, ma buy, you buy me 100 phone. Yeah, I really go away for us. Wẹ gua si bo wa, ma. You know, this is the matter. Ọmọ, ọ na mu wọ, mu dia, na mu wẹ da mu dia, sẹ na, wọ, wẹ o. Eh? Di mẹ gua si bo. Na, that is in me. I dey try o. Kẹ Ẹdo ẹ o ye na. The one I just wanna go back, all the work about follow the society. At the street. All the work. Eh? Wẹ sẹtin blend, wẹ sẹtin blend. Ẹ wẹ, mi ò ní ya ye, eh? Ẹ dọ sun na ghi. Wẹ, ẹ ni ka ma wẹ na. O ghi ya ye yan wẹ. Wa ye wẹ fun ne o ye yan ne. Nu ghi ri zẹ vbọ. Yo dọ ni ta ma. Wa la rọ, de a gbe ni kata na ye ta. I wan find way top here for town, okay? Ye enu wa na kina, enu wa na kina baba. Ye mwẹ, ẹ o, isọ na, isọ na o. Ha! Emwi na na koko ivbi eva wa na hin. Ọma, emwi na nọ na ya lele ẹwẹ. Okpia na, vbọ sunu yi? Vbọ ghi? Vbọ sunu? Ọ kọrọ lele mwẹ. Emwi ya wa de okay sha. The problem is that emọ wa de okay vberriọ. Hospital ke dey. The doctor mi na wa khama wẹ, yeah, many body nọ wa wẹ exercise. When dey by wa jog for my own good. Ọkọ ma jukọ na wẹ exercise ni. So ọgọ ni a, doctor mi khama sẹ wẹ, ọkhọ nọ gha native ijo na mi wa nọ jog wa bukpo. So wa sẹ tala wẹ ni yọ nọ wa la wa si wa khara. Ọ wa can go with it. Ọna egbe na ya jog. Ọgbẹ. Mẹ gu na ya jog. Ọ sọlọ igho mẹ ya sẹ diakpa. Come on. All right. You want to jog? Yeah. Let's go there. Hey, wa tie wẹ. Vbene a jog na, wa tie wẹ. Ẹdọ kpa ọmọ. Sonia. Oh, Sonia baby. Mo Ose International. Hey, village champion. Sonia baby. Wo ma Sonia. Huh? All right. Mẹ vbe di okhuo. Mẹ gua ku. Mẹ miẹn na kpa. Sonia baby. Remember is that mẹ wẹ wa ya jog one of our lifestyle. So, mẹ ya gele wọ mwẹ. Ya te vbe deba, e jogging na sin o, but I think gue mẹ vberriọ, yeah, ọ gele tẹ ẹmwata. You know, remember is that. Ẹgbẹe ma nọ kha ye ọre. Ọmọ mẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Mẹ kọ, first day wa miẹn wẹ ni, you used to like me, yeah. So, wa mẹ first day, I really love you. Okay, so, you know, remember is that. Wa ne consider, ọ ma kpẹ ne mẹ sẹ do na. Igue mẹ ka wa ye bozi wa khin odọ. Cousin mu ya. Wa vbe ẹtin. Wa vbe ẹtin. Cousin mẹ da mu ya, mẹ rẹn rhọkpa vbe do. The only street ne ma mẹ, mẹ wa la every day now. Wow. Anyway, I like wẹ sha. Wa gba ya wa ya gie. Iwinna imẹ wa nẹkhin. Wa ya mẹ ya. Wa ma sabọ wa sign agreement vbe ẹvbo. And mọ vbe fian ya gbe. Mẹ fian ya gbe. Ẹmwẹ do a fian ya gbe wẹ, wẹ mẹ gbe. No, no, no. Anyway, ka ẹni mwẹ nẹ. Ka ẹni mwẹ nẹ. And ivbi iwinna. Yes, ovbiẹ. Ovbi kpọlọ, ovbi do exercise. Wẹ te a kpọlọ vbe awẹn ni kevbe wẹ ne egbe sa na do wa gbalọ. So, owó wẹ wa lele ẹre ma do jog. Ọ̀rẹ́ ma, tí mo ta wẹ ne iran lele wẹ jog, problem rẹ nọ. Right, sir. Wa ga ne si wa ẹ ma sha. Ẹ worry. Ẹ de number mẹ ni. Ọsẹ gbe wẹ vbe ya ti gbe ya khu. Ya yi wi. Yes. Mu ẹ dede na. Ọ ne ni here ni kina. Okay, no. Okay, ah. Sẹ. Wa vbe le emwa na vbe akpọ. Okay na. Ọma ẹ. Ọ gha ghe money, early morning jog, jog, mẹ ka vbe wẹ village kẹ mẹ. Mẹ ya gbọ fẹtọ wẹ, mẹ ya jog, ẹre mẹ ya wẹ kẹ. Hey! Sonia baby. Hey! Ose don get girlfriend o. Aya, aya. Ose don get girlfriend o. Aya, aya. Ose don. Ya so wa ka mẹ ku mẹ, cousin mẹ wẹ, I don get girlfriend. Ọ ni wa vbe winna. Mẹ i suffer ba, mẹ i winna vbe Ẹdo ne mẹ rre kẹ. My woman dey work, I dey house. Ọ vbe biẹ akoko mọmọ. Ose don get girlfriend o. Aya, aya, ose don get girlfriend o. Erha mwẹ a họn vbe village wẹ mẹ sọn ghi ara vbe. Baby, so na. Bẹghe na do wa na. Hi. Ya wa mo wa na wa na. Wa mo wa na wa. Ya wa vuẹ ke foundation ke a fi wa mu ye down palace. Wa like wa. Ose, u funny gbe, ayo, I ma like wa, u we palace, u we we. Oh, ba ku ni, especially wa, ku ni na gbin wa we palace. Wa la we, we a je ga. Ya te we ni mo ye, esa de ro kuta wa ni, but e a mo na cemetery ye wa ye, u like wa. Okay, mama bi time. Wa fi ẹre na fi moto, wa fi governor office zẹ. Ẹmwẹ. La gbalẹ mi mẹ ne mu. Ya tu. Bọ mi mẹ. Leke ya mu yo. Anywhere. Ne wa hẹ, o re strong ẹ, wa. Boss. Ose, Ose, wa na girl na? Sonia, baby mwẹ nọ. E girlfriend wẹ? Ose, honestly, girl gha khama na wẹ, e ko gbe ọga. Ena wẹ, e only monitor, e ya monitor phone, ọ na gha mwa ọma, e ya de ma ye mẹ kue. Ina, wọ ya họn ẹ. Bros, ẹ sẹ te a wẹ, wa te ẹ ba kegbe. Wẹ mẹ vbe khama wẹ vbe do na wẹ, ọ mẹ gẹ ọkpa nda wa mu na vbe tan. Na wẹ, I introduce ẹ ma wẹ, bless, no bless wẹ ni ma. Eni ni girl na. E woman wẹ. Yes, o. Same Sonia, Sonia, girl ni mẹ gbe uga. Ẹ same boy. Bi de nọ họ ẹ. Eh? Ẹ o, ẹ de ni mẹ gha khama wẹ gha kpe mọti mẹ nẹ dia. E baby ni wẹ a ya miẹn ni. Ẹ ye na, ye na nia. Ah, ọ nọ gbe mẹ winna this officer. Bros, mẹ nọ ye na ẹ. Thank God, the woman ẹ ta yọ. Wẹ te gbe uga, iwinna wa ko stop ẹ zẹ igbe gbe na, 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 na. Because e girl na mẹ na, e girl mẹ nọ. And e ghi ti sẹ, and erha mwẹ ma wẹ anybody. Now, abeg. Yeah. Take it easy. Ose ni mẹ si ya wẹ. Bros, now, you know, realize that. Iro ne peace wa rrọọ. Vbene uwa bẹghe sẹ evba, ghẹ wa ye yọ zẹ. Wẹ wa do la wa ba nọ, vbene ma ta ra ya ye, wẹ ma ko gbele ma rrie, ma ni miẹn wẹ wo gha la wo la la. Iye ko ya finish, ọ na ma si to sa. Ose, ose ni mi a yo e. Bros. Ose ni mẹ ko e de ni wẹ gbe a yo e. Before God, before God. Ah, iya, bros, enu wẹ ni wa gu egun take care. Wẹ mẹ nọ igwe a, abi se ra wẹ gu egun ni ye wẹ. Ẹni wo de ba ẹmwẹ okhuo. I no dey too follow person play o. I no dey play with woman money matter o, bros o. Shu wetin na? Yeah, I mean, I'll put the girl go one side, I'll follow you fight. Forget that thing. Ose ni mi a yo e, wo wi mẹ. Bro, you no like my action. I'll blood you. Ose wẹ ni mẹ ghẹ la wa. So ni mẹ do ni gbe a yi we, ni mẹ ko e de. Wa vbe go se o. Iye mi. Wẹ ne te mẹ wa lose guard. Ose ne ọ ke gue. Ọ do miẹn okhuo. Ha, ebe okue. Ọmọ, lose guard is a sin. Fuck up in your. Hi. Boss. Sonia. Sonia. Yes. Yeah, you come away. You walk. Hey, I am warning you for the last time. Vbene u ma na si ose a re, eh? Wẹ ne I ya ru. Wẹ ne I ya ru in my office now. You know what I'm capable of doing. And don't forget that I'm still your boss. You know what I'm capable of doing. Vbene u ma na si ose a re, eni a ru ẹre, eh? Wẹ, wẹ ghi guan gbe, I know what to do. And I'm warning you, and I'm warning you for the last time. Yeah, Sonia. Even say na you where I dey now. Yeah, ima ni ma wẹ do gbe iro ivẹ, you no can sọ nẹ ma gbọn na ni ma wẹ ye na. Ọtẹn mwẹ ghẹ Osazẹ, ọ yan sẹ vberriọ wẹ ima sẹ wẹ yan khuẹn ye owa rre, ọ wẹ vbe khuẹ fua iwinna. Ne a do miẹn wẹ ne udimẹ ne ọ vbe igue ne ọ da ke igue sẹ Ẹdo, ne ọ ma he fian o, ne ọ ma he ke ne ọ ba ye vbe Ẹdo, ọ ma he ke ne arriọba ọta ye vbe Ẹdo emwa na. Ma ke Ring Road ye, Mission Road ọkpa mu eke ne iran si de laptop dede. Ne Ẹdo, ne Ẹdo ne u da mwẹ mu iwinna fua, iwinna ne u ke gbe ọvbokhan kere ya winna lele. Ẹna do zẹ ovbi na wẹ, I ya sẹ wẹ rae nẹ, I ya gualọ ọvbokhan okhuo ọvbehe. Ne I miẹn na, emwi okhuo ọvbehe ne imẹ vbe ru ẹmwẹ, ne I sẹ wẹ rae nẹ. Ọ ya mwẹ ya tie wẹ ya die emwa. Ose. Ọmọ wa ye uwẹ ya tie mẹ ladian o. Ose. Do okpia ne ọ mwẹ ẹvbo ẹ i gualọ. I ghẹ vbe sẹ obọ tuẹ Osazẹ. Ikpia ne imẹ ẹvbo ya gu mwẹ guan wẹ. Sokpan Osazẹ boss ne ọ ma gu mwẹ guan. Ọ ma khama mwẹ ghi ye wẹ mwẹ nẹ. Uwẹ khama mwẹ wẹ wẹ mwẹ nẹ. Ọ vbe rhirhi ya wẹ nẹ. So, wa ghi gbe rhunmwuda ọ threaten wẹ, ọ threaten wẹ, wẹ, wa sẹ vbe ọnii wẹ ma ka wẹ nene a. Highest ne ọ khian ru. But our love will remain. So, u mẹ ghe vbe ne ọ ma miẹn khian mwẹ vbe akpọ. Ah, yes, yes, yes. Sonia, ọna ne uwa ta kiki na wẹ ọ ba go, ọ de wẹ bus stop iwinna. Go rhirhi khian de hẹ wẹ ne ọ de. Mẹ vbe miẹn wẹ, wẹ ne okhuo ne imẹ fianfian ma wẹ ne u ya mu iwinna fua wẹ, u ye obọ ya gbe wẹ kha sẹ vberriọ wẹ, de iwinna fo nọ fo, mẹ vbe mu egbe, de uwu a la rre ne ọ la rre. Ẹ vbe wa sẹ. Mẹ vbe mu egbe, mẹ wẹ. Wẹ sotọ nu wan yan. Wẹ i wẹ mẹ wẹ. Wẹ mẹ wẹ. Ya wẹ ne I wa do ta nia, ogun la gbe Osazẹ ọtẹn mwẹ. Ogun la gbe. Ọ a yo mu mwẹ iva ẹki oka, ọ ẹko ẹki abiko. Wa dẹ emwi a tie ẹghẹ kill and dry. Ibọ mwẹ yọ evbare. Ọ i gha sa obọ sa wẹ ne mu imoto i fiẹ ladian. I ya mu fua vbe gutter. Irẹn wa accident ọ gbe. Iye, iye ẹmwẹ obọ mwẹ wẹ ma wẹ. Ẹwọ ni, ẹ ma ye bọ ẹwọ ni, ọ ma vbe sọ. Awẹ ọmwa ni mwẹ wẹ ti gbọ ọmwa nu da wẹ. Osazẹ a lẹ vbe ivbi wa. Ọ wẹ vbe gberra wo wa, wo wa, wa ya wo wa. Wẹ mẹ na wo wa. Wo na mẹ de. Okay, I carry ogun. 8. Ipa lo bia ro. Oh, okay. Bros, mẹ ghi kpẹ ghi na. Ore wa ni go kere gbe mẹ. Vbene uwa na ye na, na ga miẹn guest house. Buy some rice house. Ya ko we ni ri we obọ rre. Obọ gha gbọ na. Ovbi iye. A mu uwẹ ne wa sunu. Uwẹ la ma gbinna. Wẹ guan na. Sonia! Hey, Pape! Your boy don come, everywhere don soft, but make any. Your boy don soft. Hey, my son. That's not my baby. Hey, uwẹ ni khama wẹ. Ke ẹdẹ na na kpa, I na dọlegbe miẹn owẹ vbe Ẹdo. U na dọlegbe rhie owa mwẹ. Eh? Wa wo ma ni. Wa wẹ, na ke a rre Ẹdo. 10 years egbe vbe Ẹdo. I gha dọlegbe miẹn owa mwẹ. Bros. Na la Ẹdo, na rhie uwẹ viva na. U na ya la Ẹdo. Wọn, Stacy ni, wa na mu mẹ. Ẹ ma nu wa rhie. Bros, mẹ na eva nọ keke nu a e. Ose. Brother, mẹ ma te vbe rhie evba wẹ vbe Ẹdo, vbọ khin? Baba, baba, ẹnọ mọ ta yi. Ẹnọ mọ gbọ ta yi. Wa nu ẹnọ sunu. Unu wẹ. Mẹ na miẹn wẹ, igue na wa wu yi, wa miẹn igue na wu yi. Bros. Wa miẹn igue na wu yi ọse. Mi a wẹ na. A miẹn ọfẹ du wẹ kia mu wa. Wa miẹn igue na wu. Ma gele mẹ. Ẹ wo vbe rhie ọnẹ. Wa miẹn igue na wu yi ọse. Bros, mẹ wẹ na. Ẹ, la ọkọ. Ẹnọ mọ ta ni. Ọtẹn mwẹ ọkọ, la rre ne u gia ko do table. Bros, la rre. Ẹ, no keke, wa ya e. Ọkọ. Igue na, ọ khian wu. Ọmọ ọfẹ du wẹ kia mu. Ọtẹn mwẹ la rre na do ta. Bros. Bros. Bros, ẹ wo vbe rhie ọnẹ a. Okay, vbe mudia, e phone vbe rre uwu imoto wẹ. Bros. Ii, ọmọ mwẹ fo kpa. La rre. Vbọ sunu, vbọ suẹ suẹ? Baba, la rre o, baba, baba, baba. Eri wa biẹ vbe egbe uwa. Egbe uwa ye vbe egbe. Ogbọ gbẹ. Ya egbe uwa ya biẹ vbe uwa wẹ odọ nọ na do mu efua. Ẹ, wẹ, okay, mi a wẹ. U nọ mwẹ a? Ẹ, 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 ọ vbe ọtuẹn nọ. Wẹ mẹ nọ suẹ suẹ. Ẹ o. Wa ma gu iwe keke. Ẹ kọ ko do kẹ do mu ẹsẹ igue vbe dian. Mẹ ma wẹ wa, yọ ka ma wẹ ni ma ju gue ma vbe ro pọpọ rre vbe dian. Bẹ agbọn wẹ nẹ. U mwẹ wẹ. U wa fi ẹwaẹn yi. Mẹ na ka khama wẹ. Ghe vbene I ghe wẹ na wa wegbe bu ẹre vbe do nian. Erriọ bu ẹre na ya. Bu ẹre ya rrie do ne u ya rinmwian emwa na gua. Erriọ ẹgbẹ na ya. De vbene uwa ye vbe ẹgbẹ. Erriọ ẹgbẹ na ya. Uwa ye vbe ẹgbẹ. Wa ye vbe ẹgbẹ. Emwi ne uwẹ nian ma guẹ ta. U do igho nian ma guẹ ta. Ẹ, ne uwẹ ya nọ ma wẹ emwi mia, ghẹ, wẹ, wa ka ma nian nọ ma kpo vbe kẹ do a dee. Vbe ugbẹn ọkpa nian gbe iye vbe ẹvbo na. Wa ya gbe iye. Ugbẹn ọkpa nian gbe iye vbe ẹvbo na ma kpo vbe gu mwẹ. Wẹ ọ tama wẹ ban wẹ, wa wẹ gbe la do wa ye gan. Iran wẹ gbe iye, wa, eri wa vbe. Iran wẹ gbe vbe la ẹvbo na. Ti mẹ gha gbe wa. Ya gbe iye nu. Iran a diọn wẹ vbe do, diọn wẹ mẹ vbe khin gue. Wẹ. Mẹ. Ma gbe wa vbe odẹ. Ọ te do wẹ vbe ọkha kherhe, ọ te do wẹ ẹsẹ do. Okay, baba, wẹ gui nia, okay, mi miẹn wẹ nia. Tota unu mwẹ nẹ. Oh. Ọ nẹ gbuẹ. Ah. Ẹ oju ya ra otọ ni, ọ ma guẹ tama mwẹ. Kai! Ke okhuo ke yan ni da wa gbobọ ye, ya wa wi rẹ do. Ẹhẹn. Ai, boy na, o gban nọ keke nọ, ri aye ọ miẹn. N dan ovbi ọtuẹn na. Bi ya, ya, ya. Ne kue mu. Ọta nu wẹ nẹ mẹ. Amọ nọ wẹ mu nu wẹ. Abẹ wẹ nian, u te fi wele fo nẹ. Ghe gbe nian, u te fi wele. Wẹ gbe do a ria ka. Lare. Eri wẹ wa ta so la wa. Hai!